Karon nay naabot nga parcel na ho. Excited kaadyo ko. Unsa ka ni makeup? No. Gadgets dili pod. Mas importante ni mga gamit sa pagluto para perfect sa atong cooking vlog. So tara, uban mo na ako mag-unbox. Murag birthday na ho ron, pero ang difference, sure gajud ko nga nay regalo. Dili pare sa uban diha, puro ra promises. Wow, kaha. Ang bida sa kusina. Kani, pwede ni sa mainit nga luto. Pero ikaw, di ka pwede sa mainit nga relasyon. Perfect ni para sa atong sabaw-sabaw og mga nilaga. Pero kung ang relasyon ninjong duha, permi na lang init og luto, basin panahon na nga palamigan. Napud tay luwag, panghalo sa kalami og pang-mix sa gugma sa luto. Pero dili ni panghalo sa feelings ha. Huy! Og syempre, dili ra ako ang excited na pod ahong bana nga maoy nag-assemble sa atong mga gamit. Moras jag nag-adyo og motor, pero pangluto na pa, pangluto. Importante kaadyo nga lig-on og klaro ang hawiranan sa takob. Pareha sa relasyon, dapat naagyoy gunitay, dili kay kung naay problema gamay, lupad dajon. Unsa ko no? Oh, and by the way, ang pagluto dili lang about sa pagkaon. Pareha ni sa kinabuhi ug gugma, kinahanglan og pasensya, saktong timpla og dakong gugma para lami ang resulta. Bisan pa imong gamit sa kusina og mga karaan nga kaha, basta nay kasing-kasing sa pagluto, lami gyapon ang resulta. Mao na ayaw kahadlok, padayon lang. And yeah, ready na gajud ta for more cooking content sa mga kaparmilya sa may atong unang sudan gamit ang bag-o natong kitchen tools. I-comment palihog og syempre don't forget to like, share and follow. Tara, magluto na ta.